noches. Muy bien, miren, aquí estamos grabando. Es el primer día de muertos aquí para nosotros. Todavía no es noviembre, pero ya empezamos a hacer nuestra pachanga. Aquí podemos ver a esta señora Adelita, que dice que estuvo en la revolución en su antigua reencarnación. Ya se cree Adelita, nada más que ahorita no trae palma, pero trae una tabla. Ya la tecnología ya hace que ya, dice, no puede ser lo mismo de siempre. Y el rebozo pues ya trae un abrigo ya más modernizado. Ahorita vamos a aprenderle más aquí. ¿Y usted cómo se llama, joven? Ángel. ¿Ángel qué? Ángel. ¿Usted estuvo en la revolución? ¿O estuvo en Día de Muertos? ¿Estuve en Día de Muertos? Ángel, ven, Aquí llegaron esos locochones. ven. Voy. Y aquí podemos ver la casa de campaña. Miren, aquí está acá afuera. A ver, miren, ya van a cocinar. Van a servir huevitos. Van a servir huevitos duros. Ábrelos. Ahí está la salsa. Buenos. Ahí está la salsa y la sal. Tan buenos. Y pues esta noche nos vamos a quedar acá afuera, miren. Bueno, tú no. Aquí está la casa de Te lo campaña. abro, te lo abro. ¡Ay, un fantasma! Amor. Perdón, se atravesó Gasparín. Aquí está la casa de ¿Te lo abro? campaña. Nos vamos a quedar esta noche afuera. A ver qué tal nos va. ¿Sí la mira bien? Salude la ¿Cómo cámara. dijo? ¿Que qué? Beso, beso. Es la mamá de Eduardo. Beso así. Beso tronador. Besos. Estamos bien, señor. Gracias. A ver, vamos a pasar por acá. A ver, déjenles presento A mi compañero. a mi compadre Isaí, el que siempre me sonsaca. Al que siempre me sonsaca, pero ya no sé por qué, pues ya no me invita. Por algo ha de ser. Pero está bien, porque yo la verdad yo ya mejor encerradito. Me veo más bonito. Salud. Y aquí está la señora Azu. Salud. ¿Quién lo fuera a ver? Que no, ya está bien. Ya me estuviera cerrando la Ya está bien pedernal, pero Oye, ¿te acuerdas no. una vez que te la pasaste aquí que ya no te abría? Que le dije que si, no, ya te quiere decir, Dígame, chino, le echo llave y ya estaba toque y toque, oye, y a ábreme, mí me no, va a grabar. nadie. No me digan que esa es su estufa. Sí. ¿Esa es su casera. estufa? Sí, casera. No me digan que esa es su 2018. estufa. 2018. No, hombre, no, pues sí. Aquí se ve que hubo una delita en sus años anteriores. Sí. ¿Verdad que sí?